labangso kachesong ke pini Phuloni alongsi dolo, pini abang pajutpo, morning asam porphai 6 lo pute labangso kachesong daksi ingtonponpo. Lapen pudot angdeng dengponji labang Karbi Anglong angkang pisi non niphai 25 lapen 26 abang Dongmukak alongsi hala daksi mini apharman hadak doponpo. Lapen det Hanjanglangso dodopo. Lapen Volongkom Aji, Howraghat pen chenglok Diphu lapen Lijang Karbi Anglong sitame dak Vothatlangso Hamren pusi prekjam Karbi Anglong atok anu ta labangso kachesong abangke paledam etpo, athe labangke longle alam ke pina. Laso longle alam ke enak apot abangsi ilitum non longle ma longle longdet abangke ilitum dak ke party ta chipu nangne, song ta chipu nangne pusi pu chesong mo abang bomlo si halaso kachesong along abangke itum prekjam achatai pen arjap atum dolo, prekjam achatai pen kevang atum dolo, halaso along itum dak kecho kejun pen jata minta chokphot. Rong arat si narchakdet, kecho kejun puna dak thang itum kasiksak ave, itum kecho si ke-un-e, ke-ik si ke-un-e. Te jasemet amutpi isi akhei along alam ke pulote longle alam ke helo kethenei lo. Lasi non itum pi apotsi chesong nangkok ma pulo tangte pini Karbi Anglong Autonomous Council atum kachekrong me Karbi netum ta Karbi pusi chipubom sitame non Karbi atum a-ot adur pen Karbi akhei aphan longri aphan kerai nangji pu halaso kachesong, halaso karjap abangke itum theklongledet asap ta. Laso apotsi itum chesong nangkoklo. Lapen pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum eviction keklempo, klempo pusi ningje chot ta non anta keklem theklonglelang. Pini Hemprek ta hangpo, Hemprek ta vanpo pu keningjebom ta non ningkan 30 40 non lebom halaso Hemprek ta non lo. Non dak Karbi Anglong along non kacharibom atum alanglitum dak ningkan 15 non lepo dak ningkan kachari sitame non anta Hemprek vanpo pu amen pen non anta ningkan 10 15 nanglerok ta non anta Hemprek kevang alam avelang si. Lason thaksi hala ke kapanglen-iji isi abidi si keklem chot. Lapen anpar abang ta nelitum lasi pubomlo eviction keklem abangke ahok lo tema don 2000 sose aphan eviction keklemdet abangke menmen mat ke patong phunphundet ke lake un-e apor nai lake nelitum chinilo. Sitame halaso angbong pen council man tha klem un. Non alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council pen eviction keklem abangke klem nangpo lapen eviction notice pidet aphi ke Karbi Anglong Autonomous Council pen officially pangdak-etlo, alanglitum ahin pen si labangke PGR VGR along kedo ke aron relo pu pangdak-etlo. Aron relo pu pangdak-etlo pulo tangte pini pi apotsi dak voter list along amen dobomlang. Jongsi haladak kedo atum jongsi alongle phelang jongsi avelo te pulo tangte pini arni pi apotsi Pawan Kumar Rai Karbi Anglong Autonomous Council inghoi along pini dobomlang. Jongsi haladak jongsi aron relo pu jongsi pulo tangte pini pi apotsi dak beha bepar klembom. Pini jongsi aron relo pulo tangte ilitum ke hem tharle nangji pusi chesongbom ta hala pu abangke hemso si ronbom, hem si kimbom. Lasi jasemetpet labangke Karbi Anglong Autonomous Council non jasemetpet kachari atum abangke chipu nangkokpo, alanglitum ke methang serang hong ajoine si labangso longle pensi kachelar-i, labangso PGR VGR along kedo atum aphan abangke jasemet lake isi vote bank asonsi kapinchong abangsi alangtum pinchong angtung. Lapen anpar abang ta lasi labangso akachesong along abangke erset non abangke itum aphan, non jasemetpet non itum kachesong abangke rat aphan kapasang. Rat aphan kapasang lang pusi nelitum non labangso along along ahavar ahavar sit-in demonstration labangso kedo abangke ilitum jasemetpet rat aphan phaphe. Rat aphan phaphe. Halaso apot abangsi itum jasemetpet abangke non Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan ethe vet alam si pachini kangtunglo, rat aphan kapasang chotlang. Non rat jongsi kethur tanglo lapen rat jongsi nangkebar tanglo pulo tangte nelitum ahin pen ke lapen Karbi arat pen ansose si isi kachesong erset prungset dopo, halaso along abangke jasemetpet Karbi Anglong Autonomous Council atum si adai doji lake aphong phong a-sit-in amei along ta labangso alam jaibomlo. Lapen anpar abang ta atumi hejong Karbi Anglong Autonomous Council kachari akehai Tuliram Ronghang alangli kaningje abangke PGR VGR akachesong Karbi Anglong along ke nangli jasemetpet isi akhei pulote longle alam ke helo kethenei lo. Jongsi longle alam ke along jongsi pini chingrumre, pini chesongse, pini arjapje mane konat alongsi chesong along, konat alongsi itum arjap lang, konat alongsi pathelang. Lasi jasemetpet labangso longle alam ke along anta PGR VGR alam ke anta pini abang alanglitum pini abangke so-arlo pensi pangbar rong. Arloso kehang asonsi pusi pangbar rong. Lasi inut a-CEM set si nangli pini PGR VGR kachesong ke inut so-arlo pensi pangbar. So-arlo kehang atenglo, piso kehang atenglo pusi pangbar rong, halason ke therak meme alam. Lapen ningduk meme. Lapen anpar abang ta halabangso akachesong abangke non PGR VGR along kachesong abangke alanglitum abangke, o, kachesong tap. Netum aphan nangchingki kidet pu. Memorandum pakon kepi nang alanglitum aphan. Batai ko-an kachingki kelang ke. Batai ko-ansi niphai 20 arni Thangthang achiklo ta All Party Social Organization hangpet si anuttin na inut abang puta eviction klem nangne pu keningje abang ave. Inut a-political party na eviction klem nangne pu keningje nangne pulotangte ningjeje. Pulotangte pini arni dak batai ko-ansi kachingvai nanglang. Memorandum lok nelitum nangchesong ha February chiklo pen non pak pho throk memorandum ilitum pi-etlo. Arnisi het jong niphai 6 arni ta ilitum aso ingjir atum aphan ilitum kachesong apin apot aphan areng hu avi kapabu nang halaso kachesong arni ta, halaso arni ta ilitum ultimatum ta pi-etlo ilitum. Tame alangtum non anta nangchingki ke pusi pubom lang. Lasi lahai abang jasemetpet Alanglitum rat aphan kapalu kapalom si keklem chot lapen rat ke manghuhe non ta apot abangsi kachesong non lason thot akachesong ke Karbi Anglong angkang pisi ingdangpo lapen detlo pulote isi prekjek aphongtin asitin kachesong alongsi erset prungset kachesong kachesong amide abang lapusi thebom bupe jo pen. Lasi halaso kachesong amide mo the urapit. Mo halaso kachesong amide pen jongsi Karbi Anglong along kopine akasiksak akatora dokokji pune halaso apor ke Team Karbi Anglong kachari atum Amarsing Tisso kehai lapen anpar abang Tuliram Ronghang kehai lapen Team Karbi Anglong atum si adai doji halaso apor aput abang nelitum aphan angkoi ri halaso apor kethurlo pulote Karbi arat si halaso apor thurpo. Lasi eviction abang klem serak noi, athe lake longle alam kipen apot longle alam kelong abang ke ilitum aphi ta chirui re lapen chirui janang le Karbi arat. Lapen lo longle alam kipen akaprek abang komat aparty kopi apolitics ma pathui pathui nang same longle lapen khei along abang ke ning isipet do pensi arjap nangji pu alamthe pensi non labangso kachesong aklam along abang ke prekjam achatai along ta lapusi ponbomlo lapen jasemet pet akemang ta hala chot. Rat pen kachingki kachethan kachesong amide ke mep me lapen anpar abang ta Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan isi kapachini pon isi lamthe chepaklang pon lalo. Ante tangte sir, atumi Tuliram Ronghang ningje ponlo, jongjung pen ke dak tharli un-e sorkar pen cherap matik pu laso alam aputhak nangli ahin pen paklar pon. Ante sorkar pen matik pu ke lake nelitum ta chinilo, sorkar pen matik pu chila hadak law enforcement abang nangji pusi alanglitum pulo. Sitame non anta alanglitum abang ke laso High Court a-case aphan loksi kekoi. Ta High Court a-case ke stay order kipi ke don 22 aphansi pichot. Don 2000 thakthak dolang pada alangtum eviction keklem ni people alangtum klemkledet ke tangte. Pini alanglitum halabangso eviction keklem ahut abang ke jasemet pet abang ke akehai, Tuliram Ronghang abang ke eviction keklemji along kopima aron atang keklemji aphan abang ke non anta law enforcement abang ke state government aphan hang nangji lapen nangpi nangji pusi pubom. Sitame pini arni anta nelitum kachini ateng pulo tangte hala kedamtang ni, 15 days ni 15 apharman eviction notice kipi ke hala ke rat aphan kapaluchot. Athe rat aphan paluchot pi apotsi pu ma ke hala eviction notice pidet pen pidet aphi abang ke mate pipi aphrangsi ahokpet ke law enforcement aphan chingki nangkok state along. Tam pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council pen law hadak longle kedo halaso longle ke Karbi Anglong Autonomous Council hala ke government alongle kali pu ke pupe kente. Halaso longle ke cherai me tangte halaso longle lo pi apotsi pini sai pati kelong bomlo. Chiri pharo pharo apotsi pini hadak keche ke beso matha sai pati kelong bomlo. Lasi labang ke keklemkleji a-ot kedokok. Lapen anparta emethang adim, amethang adim aklong, emethang rat chari jongjong ale aphan kapathe ajoinesi labang ke rat aphan kapalu aphan chot. Sorkar a-support dai pu nelitum chinilo tame sorkar a-support avepin mena ajak angdeng keklem un kente. Sonphli sonpho akam klem. Halaso abang alangtum klem ke lasi jasemet lahai ke angdeng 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 rat aphan kapalu kapalom lok asi klem. Lasi halaso abang ke rat ke manghuhe lapen non jasemet pet ke nelitum si rat aphan ke thalang thur nangnelang pusi nelitum puchot. Nelitum jasemet pet abang ke Karbi arat jongsi mo kethur nangpo pu apor nangle tanglo pulo tangte halaso apor ke bang jok abang pura khang un-e, nelitum ta khang un-e, Karbi Anglong non labangso lirlir along lo, Karbi Anglong mo abang isi kamurim sa isi angdeng nanglerok pura hala abang ke Team Karbi Anglong kachari atum si adai doji. Lapen anpar abang ta jasemet pet alanglitum aphan abang ke thengtut thenglong ason mannoi pule alanglitum council along anghoi along kedo kali. Isi anujokpi ason mannoi, halaso anujokpi atengsi Karbi Anglong Autonomous Council mate Karbi akhei aphan abang ke isi anujokpi archakpi ason mannoi pusi anghoi along kangni. Lasi halaso abang jongsi thekthe pulo tangte alanglitum abang chematha nangpo lapen rat abang si alanglitum pangthek nangpo lalo. Ante nanglitum ke kachesong along sitame atumi sitame Tuliram Ronghang pen penang o nangkarbok do, laso aputhak alangliphan pisi pupon? Laso abang ke nelitum jasemet pet alanglitum aphan nangkarbok abang ke lalo. Ladak klempo pu ta pubom piso kehang pen arloso pen arloso kehang pen nangpangbarlo. O lake hadak Dongka Circle Office along chesong chot kechokche. Nelitum aphan nangchingdak sonsuri alam dopiklo tame halaso alam abang neli mo pen reply pilo. Lasi hala jasemet pet abang ke pini akehai Tuliram Ronghang abang ke inut BJP along, BJP a-party along keklem pensi alangli pini CM anghoi along alangli ingnilo. Lason athaksi BJP along keklem atum penang atum dolo dak rat chari keklem atum methang jongjong ale aphan chematha atum dolo. Lasi mo non itum labangso along lo ke lake neli longle kali. Komane Ronghang, komane Teron, komane Rongphar alongle kali. Labang ke Karbi alongle, lapen Karbi Anglong akhei adat, lapen Karbi akhei pu kapathisi longle aphansi achesong. Lasi mo arnisi labangso Karbi Anglong along si longle phelang jongsi akatora akasiksak jongsi dokoklo pulo tangte, halaso apor ke Tuliram Ronghang kehai, Amarsing Tisso kehai, Team Karbi Anglong atum anta, nanglitum ke Karbi Anglong ke vir choklo apot, Karbi Anglong ke do nangnelo ma nangtum ha Delhi vang edoi pu hang helo. Alanglitum kithi nangji ke ladaksi reng, kithi nangpo, kereng nangji ta daksi reng nangpo, asomar asomar pen chenglok asu selet anta angton atum anta ladak laso longri alongsi do nangpo anuttin ta. Nangtum ke hadak Karbi Anglong sung onglo pusi hadak ke Karbi Anglong do nangnelo, BJP atum do-an hadak Delhi vang edoi, Bihar vang edoi pu ke pupelo. Lasi alanglitum ta labangso kamatha parsik pen ke jasemet pet abang ke ho-or nangpi nangpo. Ilitum kachesong ke alanglitum kapinrem kali. Komane aphan kelang selet kali, komane aphan kakham ke boli ilitum abang ke Klemnoi, nelitum dolo lapen jongsi klemkle pulote jat angdeng an name nelitum ke klem nangkokpo, lalo jasemet ke.